Čija li je Bosna, Hercegovina? Čija je to drevna domovina? Čija od vojski što se za nju bore? Čija od ljudi što se za nju spore? Da li nasljeđe ljudi u njoj rođenih ili nagrada vojnika ka njoj vođenih? Ka ljepoti njenoj zbog koje često gori, jer ne slušaju ljudi šta vjekovima zbori. Ja nisam bila, niti ću biti čija. Ja bila sam i mogu biti samo Božija. I nikome od ljudi neće imati. Na svoje putovanje me niko neće ponijeti. Na svoje putovanje me niko neće ponijeti. I zato neka sada sporovi prestanu, da narodu mom vječno sve bitke nestanu. Mom narodu što se ne odriče od imena moga, ni Mileševske krune, ni Mileševskog Boga. Kom za kratkog stana od Boga ja sam dana, narodu što nosi imena mojih bana. I zato kad se dijelih sva puna bola, ja dadoh im od zemlje za početak pola. Da zna se čija je Bosna i Hercegovina, čija je to sveta domovina. Naroda što je brani od čitavog svijeta, jer to je naša zemlja od iskona sveta.